Diuji ketegal Allah Taala. Tabi ka kita semua. Cherita ti di dalam bup gadung ti begambar tu diambi ari bup Allah Taala, Bup Kudus. Cherita tu ngenang mayuh orang ti tebilang disaup Allah Taala lebuh ditinggang penusah. Dinga, peda ngagai gambar sepiak lebuh ninga tanda munyi tu. Gambar satu. Naman nemuai ngagai Elisa. Elisa nya pengajar ti badas, nabi Allah Taala di menua Israel. Bisi siku orang benama Naman datai ngagai rumah iya. Iya siku tuai kayau orang bansa Siria. Orang Siria nya munsuh orang Israel. Naman tu siku orang ti berani sereta kering tang iya sakit lan. Iya datai ngagai menua Israel laban iya ninga Elisa ulih nyumanka sakit lan. Tang Elisa enda ngaluka penatai iya. Elisa ngasuh orang gaji iya madah ngagai Naman, Alai mansang ngagai Sungai Jordan lalu nuchi diri tujuh kali. Nya baru nuan deka suman ari penyakit nya. Naman ringat lalu ku iya, Aku nyangka iya nerima penatai aku sereta ngangauka nama Allah Taala iya lalu nyumanka penyakit aku. Naman lalu pulai mai ati ti pedis. Gambar dua. Naman ba ai sungai. Orang gaji Naman mujuk iya ngasuh iya enda agi ringat lalu muai penyumbung iya. Sida ngasuh iya ngasika jaku Elisa. Nya alai Naman mansang ngagai Sungai Jordan lalu nuchi diri tujuh kali. Peda ba gambar Naman gaga amat ati. Sakit lan iya udah suman. Elisa nadai penakut ke semua orang. Iya bepanggai bendar ba Allah Taala ti bekuasa. Iya nemu Allah Taala iya ulih ngaga sebarang utai. Tang iya nemu genap iku mensia patut ngasika Allah Taala enti deka dilepaska ari penusah. Gambar tiga. Elisa enggau sedadu Allah Taala. Allah Taala madah ngagai Elisa lebuh maya orang Siria ngayau orang Israel. Elisa nerang ngagai raja orang Israel ngambika orang Siria enda ulih ngalahka sida. Raja orang Siria lalu ngasuh bala soldadu iya, Alai giga dini endur Elisa. Awakka aku ulih nangkap iya. Tumu-tumu pagi siti, Elisa enggau bala orang gaji iya bejalai di luar lalu tepedaka bala orang Siria datai deka nangkap iya. Ku orang gaji bejaku, Tuan, nama utai ti patut digaga kitai? Ku Elisa, Anang takut. Orang ti enggau kitai duai mayuh agi ari orang ti enggau sida. Udah nya orang gaji iya meda daun api datai ngelingi seduai. Nya meh soldadu Allah Taala ti dikirum awakka nyaga seduai. Gambar empat. Elisa enggau bala soldadu ti buta. Lebuh bala orang Siria datai semak deka nangkap iya, Elisa lalu besampi ngagai Allah Taala, ku iya, Asuh semua orang nya buta. Kemaya nya bala soldadu lalu enda ulih meda agi. Elisa lalu mansang ngagai sida, ku iya, Titihka aku, aku deka mai kita ngagai orang ti dikedeka kita. Elisa lalu terus mai bala sida ti buta nya ngagai menua Samaria, indu nengeri menua Israel. Elisa lalu besampi ngagai Allah Taala baru, Tuhan, buka semua mata sida tu. Dia bala orang Siria nemu diri udah di menua munsuh sida. Raja orang Israel deka munuh sida tang Elisa lalu bejaku, Beri sida makai enggau ai irup lalu awakka sida pulai. Kita bala menyadi, Allah Taala Elisa nya lebih agi bekuasa ari munsuh kitai ga. Enda ibuh pen kitai malas enti kitai arapka Allah Taala. Gambar lima. Menua Samaria kena kelulung munsuh. Soldadu orang Siria datai sekali agi deka ngayau orang Israel. Sida ngelulung menua Samaria lama bendar. Orang Israel pen nyau nadai pemakai. Peda ba gambar. Benung raja orang Israel di atas kuta nengeri nya, dua iku indu datai ngagai iya minta saup iya. Orang balat bendar lapar datai ka sida bepakai ka anak diri. Raja enda nemu nama ti patut digaga. Iya ringat, laban Allah Taala enda ngelepaska sida ari orang Siria. Iya mutuska runding deka munuh Elisa, anebiak Allah Taala. Nya alai Elisa meri pesan ngagai raja, Tu utai ti dipadahka Allah Taala. Maya dia hari pagila, tepung enggau bali deka dijual ba pintu kuta Samaria. Gambar enam. Empat iku orang sakit lan. Ba maya nya kelia bisi empat iku orang duduk ba mua pintu kota Samaria. Sida kena pakai penyakit lan. Ku sida bejaku enggau diri sama diri. Nama kebuah kitai diau ditu, udah nya mati? Aram kitai mansang ngagai soldadu orang Siria. Lebuh maya nya bala orang Siria ninga munyi nyawa ti inggar baka munyi soldadu ti mansang ngayau. Sida berasai takut, nya ngujungka sida lari ninggalka palan nya enggau ninggalka mayuh utai sida. Lebuh sida empat ti sakit lan datai ba palan orang Siria, nadai siku orang agi nguan nya. Sida ti sakit lan lalu mai pemakai enggau semua utai ti dikedeka sida. Sida bejaku enggau pangan diri, Pengawa tu enda badas. Tu meh hari ti mai berekat lalu kitai nadai magi utai enggau orang. Sida pulai jampat-jampat ngagai nengeri Samaria lalu madahka raja. Enda lama udah nya orang bejual pemakai ba pintu kota Samaria ti ulih ari palan orang Siria. Allah Taala ngelepaska orang Israel. Pia mega Allah Taala ngelepaska Elisa, anembiak Allah Taala. Bala menyadi, Allah Taala ngasuh Tuhan Jesus datai ngelepaska kitai ari pemati ti kedua kali. Tu meh berita badas ti patut dibagi ngagai orang bukai. Gambar tujuh. Junah ngelarika diri ari Allah Taala. Udah Elisa mati bisi siku agi nabi di menua Israel ti benama Junah. Allah Taala bejaku enggau Junah, Alai mansang ngagai nengeri besai Nineveh lalu bejaku mantah pengawa sida. Aku nemu penyai sida. Orang Nineveh mega munsuh orang Israel. Junah enggai mansang ngagai menua Nineveh, nya alai iya ngelarika diri. Iya nemu siti kapal ti deka belayar ngagai menua jauh. Iya mayar tambang iya, kapal nya pen belayar. Enda lama udah nya, ribut kudi mangkaka tasik. Orang ti di dalam kapal berasai takut. Ku sida, Aram kitai bechabut undi, ngiga sapa ti patut disalah ketegal utai tu. Sida ngaga undi lalu Junah ti ditemu kena salah. Gambar lapan. Jonah enggau ikan besai. Ku jeragan kapal nya bejaku enggau Jonah, Nama ti digaga nuan? Iya madahka sida, iya ngelarika diri ari Allah Taala. Sida nanya Jonah, Nama ti patut digaga kami ke nuan awakka tasik badu agi begelumbang? Ku Jonah nyaut, Buai aku ke dalam tasik. Aku nemu nya penyalah aku ti ngasuh ribut kudi mangkaka kitai. Sida enggai munuh Jonah tang ribut majak balat agi bepuput. Nya alai sida lalu muai Junah ari kapal ke dalam tasik. Taja pia Junah enda mati. Peda ba gambar, ikan besai datai nelan Junah. Iya mengkang idup dalam perut ikan pengelama tiga hari. Udah nya ikan nya lalu ngeluaka Junah ke pantai. Gambar semilan. Junah di menua Nineveh. Allah Taala bejaku enggau Junah baru, Alai mansang ngagai menua Nineveh lalu tusui pesan ti diasuh Aku ngagai nuan. Junah nitihka jaku Allah Taala lalu mansang ngagai menua Nineveh. Iya nangkan orang Nineveh. 40 hari agi nengeri Nineveh deka dirusak. Raja enggau semua orang di menua nya bela ngangauka Allah Taala awakka ngelepaska sida. Sida ngelengkaka pengawa ti jai. Nya alai Allah Taala enda ngerusak sida. Bala menyadi, kitai semua baka Junah enggau orang Nineveh. Kitai sama udah enda ngasika Allah Taala lalu ngaga pengawa ti enda badas. Kitai patut diukum. Taja pia, Allah Taala rinduka kitai. Iya ngasuh Jesus datai ngambika nangkan kitai, ngambika kitai ngelengkaka penyai. Jesus mati ngambika ngidupka kitai. Iya dalam pendam tiga hari, baka Junah ti tiga hari dalam perut ikan. Udah nya Jesus angkat ari mati. Diatu iya ulih meri pengidup meruan ngagai semua orang ti ngelengkaka penyai enggau penyalah lalu nitihka jalai iya. Gambar 10. Ester enggau Raja. Ester tu siku anak indu orang Israel ari menua Israel. Apai indai iya udah mati, Mordekai aya iya ti ngintu iya. Ester enggau aya iya mega kena tangkap dibai ngagai menua Persia. Raja orang Persia sigi bekuasa bendar. Genap iku orang takut magang ke iya. Lebuh bini iya enda ngelantangka ati iya, iya mutus runding deka nganti iya. Dia iya lalu ngelumuka semua indu dalam menua ti dipegai iya. Ari semua orang mayuh, iya milih Ester nyadika bini baru iya. Tang Ester nadai madahka siku orang iya nya orang bansa Israel. Gambar 11. Medukai enggai nyembah. Haman nya siku orang ti bekuasa di Persia. Semua orang nyungkurka diri nyembah lebuh iya mansa. Medukai semina nyembah Allah Taala ti bendar siku aja. Iya enggai nyembah Haman. Haman ringat. Iya deka bebalas ngagai Mardokai. Ari siti iya madah ngagai raja, Orang Jews enggai nitihka adat ti diberi raja. Gaga siti adat ngambika sida kena bunuh. Haman meri duit ngagai raja ngambika peminta iya dikemendarka raja. Haman madah ngagai orang mayuh, bisi maya sida deka munuh semua orang Jew. Haman empu ngaga endur siti ti besai deka dikena ngantung Mardokai. Mardokai madah ngagai Esta, iya mesti mansang ngagai raja lalu minta iya enda ngasuh munuh bansa iya empu. Tang ku Esta, enti orang datai ngagai raja enti enda dipanggil, orang nya mesti dibunuh. Esta ngasuh orang Israel besampika iya. Udah nya iya lalu bejaku, Aku sigi mansang ngagai raja. Enti aku mati, awakka aku mati meh. Gambar 12. Easter ngaga pengerami. Allah Taala nyaut sampi orang Jew. Raja nerima penatai Easter. Iya minta raja datai ngagai pengerami ti besai. Iya mega manggil Haman. Ba maya pengerami nya, dia raja lalu nanya Ester, Kuin Ester, nama utai ti dikedeka nuan? Ku Ester nyaut, Peminta aku nya ngambika aku idup, laban bansa aku empu udah dijual ngambika dibunuh. Raja lalu nanya, Sapa orang ti berani ngereja pengawa nya? Ester lalu madah, Munsuh kami nya Haman, orang ti jai nya. Raja ringat bendar lebuh iya ninga pengawa Haman ti jai nya. Raja lalu ngasuh Haman digantung ba endur ti digaga iya empu ti deka dikena iya ngantung Mordekai. Semua orang Israel diidupka magang. Bala menyadi, Ester sedia mati ngambika ngidupka bansa diri. Tang Jesus rinduka kitai enggau naka iya, nya alai iya mati ngambika ngidupka kitai ari dunya pemati. Daniel enggau Nehemiah dipejal diasuh diau di menua munsuh sida. Tang seduai nyembah Allah Taala ti bendar siku aja. Seduai iya orang ti jelai berita. Peda gambar ba bup lebuh nuan ningaka tanda munyi tu. Gambar 13. Daniel enggau bala pangan iya. Gambar tu ngayanka Daniel enggau pangan iya tiga iku. Semua sida tiga tu orang bansa Israel. Raja orang Babilon dekaka sida gawa ke iya. Nya alai sida enda tau enda belajarka jaku enggau mayuh bengkah adat orang Babilon. Daniel enggau pangan iya tiga iku enggai makai pemakai raja ti kaya nya, laban nya ngelanggar adat orang Jew. Sida nemu sida patut ngasika Allah Taala sereta bebasaka Iya. Sida semina minta sayur aja ke dipakai sereta ai amat ke diirup. Orang ti ngemataka sida nya berasai takut, enggaika sida kurus sereta sakit. Tang sida lebih agi bepengerai sereta pintar agi ari semua orang bujang bukai di menua Babilon. Gambar 14. Daniel enggau raja orang Babilon. Raja orang Israel bisi siti mimpi. Iya ngasuh orang ti landik di menua nya nerangka mimpi iya. Tang nadai siku orang ulih nerangka mimpi nya ngagai iya. Nya alai iya mutuska runding deka munuh semua sida. Tang Daniel enggau bala pangan iya besampi ngagai Allah Taala, lalu Allah Taala nerangka mimpi nya ngagai Daniel pasal mimpi raja nya. Daniel mansang ngagai raja lalu bejaku, Bisi Allah Taala ti di serega ti ulih nerangka pasal utai ti enda ulih perati. Allah Taala ti bekuasa deka madah nama utai ti deka nyadi ba dudi hari. Dalam mimpi raja bisi meda semua perintah di dunya. Udah nya iya meda bisi sebengkah agi perintah ti bekuasa agi ti ulih ngerusak perintah ti bukai. Nya meh perintah Allah Taala ti tetap meruan belama iya. Raja lantang bendar ati enggau Daniel. Orang landik ti bukai mega idup lalu Daniel dipaduka nyadi gabenor ba semua menua Babilon. Gambar 15. Engkeramba emas. Raja orang Babilon ngaga siti engkeramba emas ti besai. Iya lalu ngangauka semua menteri iya datai ngambika meda engkeramba. Orang ti gawa ka raja ngasuh orang mayuh, ku iya, Lebuh kita ninga munyi lagu, kita mesti besugang lalu nyembah engkeramba emas. Barang sapa ti enda nyembah engkeramba nya deka dibuai ngagai tugung api. Daniel enggau pangan iya, Sedrak, Mesak enggau Abednego, enggai nyembah engkeramba nya. Sida semina nyembah Allah Taala siku aja. Sekeda orang datai ngagai raja lalu madah, Bisi sekeda orang Israel ti enda ngasika perintah nuan. Sida enda mela Petara nuan lalu nyembah engkeramba emas. Gambar 16. Tugung api. Raja lalu ngangauka Sedrak, Mesak enggau Abednego. Ku iya bejaku madahka sida, Enti kita enggai nyembah engkeramba emas, kita deka ditunu dalam tugung api. Kati Petara ulih ngelepaska kita? Ku sida nyaut, Allah Taala ti disembah kami ulih ngelepas kami, tang taja pen Iya enda ngelepaska kami, kami tetap enda nyembah engkeramba emas. Nya alai Sedrak, Mesak enggau Abednego lalu dibuai ngagai tugung api. Raja nya lalu bejaku, Peda, aku bisi meda empat iku orang bejalai dalam api, lalu iya ti keempat nya baka Anak Petara, tauka Anak Allah Taala. Lebuh sida tiga nya pansut ari dalam api, sida nadai kena empa api mimit. Ku raja bejaku, Allah Taala Sedrak, Mesak enggau Abednego udah ngirumka melikat Iya awakka ngidupka nembiak Iya. Nadai petara bukai ulih ngidup baka nya. Gambar 17. Daniel besampi ngagai Allah Taala. Daniel bisi kuasa ti besai di menua nya. Bala menteri ti bukai pedis ati ngagai Daniel. Sida nadai tetemuka penyalah ba iya laban iya ngasika raja. Nya alai bala orang ti begedi ngagai Daniel lalu mansang ngagai raja. Ku sida, Raja, nuan patut ngaga siti atur ti munyi tu, Barang sapa ti besampi ngagai sebarang petara tauka ngagai mensia kelimpah ari nuan, awakka iya dibuai ngagai lubang singa. Raja lalu besetuju enggau sida. Iya lalu ngaga atur siti ti baru. Daniel ninga undang baru raja, tang iya agi besampi ngagai Allah Taala baka ti digaga iya tiap-tiap hari. Lebuh bala orang ti begedika Daniel meda iya besampi, sida lalu madah ngagai raja, Daniel udah enda ngasika atur ti digaga nuan. Gambar 18. Daniel dalam lubang singa. Raja sigi enda ngasuh Daniel mati dalam lubang singa taja iya enda ulih ngubah atur iya. Nya alai Daniel lalu dibuai ngagai lubang singa. Tumu-tumu pagi siti, raja lalu beguai-guai mansang ngagai lubang singa lalu ngangau, Daniel! Kati Allah Taala nuan ulih ngidupka nuan ari bala singa? Daniel lalu nyaut, Allah Taala aku udah ngasuh melikat Iya nutup nyawa singa. Raja balat bendar gaga ati. Daniel lalu diambi ari lubang singa. Udah nya raja lalu ngasuh semua orang ti begedi ngagai Daniel dibuai ngagai lubang singa. Lalu kemaya nya singa nyamah sereta minsaika sida. Bala menyadi, kitai enda ibuh takut nama utai ti deka digaga orang ngagai kitai, enti kitai arapka Allah Taala Daniel enggau pangan iya ti idup. Taja pen mensia munuh kitai, kitai bisi pengadang laban Jesus datai ari Allah Taala ti ulih meri ka kitai pengidup udah mati. Gambar 19. Nehemiah ba mua Raja Besai. Nehemiah nya orang Jew ti bepengarapka Allah Taala. Iya idup di menua Babilon udah Daniel. Jerusalem menua aki ini iya udah rusak, lalu orang Israel ti agi diau dia balat bendar kena tuntung pemerinsa. Nehemiah tu orang ti gawa ke raja besai. Bisi sekali lebuh Nehemiah meri ai anggur ngagai raja, raja lalu nanya iya, Nama kebuah nuan tak tusah dipeda? Nehemiah madah ngagai iya pasal nengeri Jerusalem enggau bansa iya. Nya alai raja lalu nanya, Nama dih utai ti dipinta nuan? Nehemiah besampi dalam ati ngagai Allah Taala. Asuh aku pulai ngagai menua apai aku, awakka aku tau nirika iya baru. Allah Taala ningaka sampi Nehemiah, nya alai raja lalu ngemendarka peminta iya. Gambar 20. Nehemia meresa nengeri ti rusak. Raja meri perengka dikena Nehemia ngaga rumah ti udah rusak sereta ngasuh orang nyaup iya. Sida mansang ngagai Jerusalem. Munsuh Nehemia ninga rita nya. Sida pedis amat ati sida nagang sebarang orang nyaup orang Israel. Nehemia nadai penakut ke sida. Nehemia meresa nengeri Jerusalem. Iya bejalai ngelingi dinding menua nya ti udah rubuh. Iya bejalai lebuh maya malam hari ngambika orang nadai meda nama ti digaga iya. Pagi siti Nehemia manggil orang Israel. Ku iya, Aram kitai ngaga dinding Jerusalem nya baru, awakka kitai enda merinsa agi. Iya madahka Allah Taala bisi enggau iya. Sida enda patut takut ke munsuh sida. Nya alai orang Jew besetuju gawa begulai enggau Nehemia. Gambar 21. Ngaga dinding. Peda dalam gambar, bala orang Israel belabuh gawa. Sekeda sida muai utai ti jai, bisi ga sekeda ngaga dinding sereta nirika pintu kuta. Bala munsuh orang Jew nyau majak pedis ati. Sida ngiga jalai dikena munuh orang Jew ti benung gawa. Nya alai Nehemiah besampi ngagai Allah Taala baru. Iya minta Allah Taala madah nama utai ti patut digaga. Iya ngasuh orang lelaki ti disikap ngena senjata jaga ngelingi dinding. Genap iku sida mai senjata ke diri empu dikena nyendiaka diri beperang. Bala munsuh enda ulih munuh Nehemiah enggau orang Israel. Nya alai pengawa sida dipajakka sida. Dalam pengelama 52 hari dinding pen tembu digaga. Gambar 22. Ezra macha Adat. Lebuh dinding udah tembu digaga, bala orang Jew besembiang di Jerusalem. Ezra imam Allah Taala macha ngagai orang mayuh Bup Kudus. Sekeda orang belabuh nyabak. Sida nemu diri udah enda nitihka Adat Allah Taala. Nya kebuah Allah Taala ngelakka nengeri Jerusalem dirusak ulih munsuh. Bala orang Jew deka ngelengkaka jalai sida ti salah lalu nitihka jalai Allah Taala baru. Nehemia bejaku ngagai orang mayuh, Anang tusah ati, pengaga ari Allah Taala nyadika pengering kitai. Bala menyadi, kati nuan bisi pengaga? Allah Taala ka meri kitai pengaga. Lebuh kita ngelala Allah Taala lalu ngasika Bup Kudus, awakka aku madah ngagai kita baka ni kita tau nemu Allah Taala Nehemiah mega. Gambar 23. Jesus di atas regang. Semina siti aja jalai nemu Allah Taala. Allah Taala ngirumka Anak Iya, Jesus, awakka madahka kitai jalai. Jesus idup di dunya tu dulu kelia. Iya ngaga mayuh utai ti badas kena nyaup orang. Iya madah ngagai kitai baka ni kitai tau ngerinduka Allah Taala. Tang kitai apin nitihka jalai Iya. Kitai semua udah bela bepenyalah ngelaban Allah Taala. Allah Taala ngidupka Daniel enggau Elisa sereta orang bukai mega. Tang Iya enda nagang Jesus mati. Allah Taala ngelakka Jesus dibunuh orang ti jai. Sida ngeregang Iya ba kayu. Jesus nanggung ukum penyalah kitai laban Iya rinduka kitai. Nya alai kitai ulih datai ngagai Allah Taala. Gambar 24. Jesus ka jalai ngagai pengidup meruan. Menyadi pengidup nya baka kitai ti bejalai ba jalai besai ti mai kitai ngagai pemati. Genap iku orang udah enda ngerinduka Allah Taala. Semua kitai benung nengah jalai Sitan. Nya mai kitai ngagai ukum ti meruan pengudah pemati. Jesus merinsa lalu mati ngambika ngelepaska kitai ari ukum ti meruan. Udah nya iya angkat idup baru. Diatu iya ulih madahka jalai ngagai Allah Taala. Kitai patut nitihka jalai Jesus diatu. Taja jalai nya mar sereta mit. Bisi ga maya kitai tusah ba idup tu, baka Daniel enggau bala pangan iya. Tang jalai Jesus mai ngagai serega. Di serega nadai penusah agi. Menua nya meh menua ti lantang enggau bisi pemaik belama-lama iya. Ku Jesus, Aku tu meh jalai. Nadai siku ulih datai ngagai Allah Taala enti enda ulih aku. Nya alai besampi ngagai Jesus diatu. Minta Iya madahka jalai ke nuan ngagai Allah Taala.